Tini 23 November talni sangrong salo belaino kaisa kotorma mukmu rui kelangkha tiari mairangni sabjunal nokhlawo dofa bai dofa thancha tongna bagai dofa chapjakna bagai naharmung omohai mani kaisa hoda okra rokno yafari klangai thangka dofa hoda rokni khawo muitu ungnaitui khlaino tini ani nini hilia egro dofani hoda okra rokno tuino tini o panda khlaijakmani ko sanani thangke nutun bazar malbasani boram gunangjik doliriang tini omohaino kaisa naharmung dofa bai dofa chapjagui tongnani ungtheng hwnei kaisa dofa nopano skaglia egro dofani hoda okra rokno ringui bini je mansak nangkukmani manaino yafarkha mampliwo srai srai ken nugui manna karaini simi romoi kebangma panda kaisa khlaijaknai manino tongo tini omohai manei mohai nangkukmani mani rokno egro dofani hoda okra rokni yago khoroksa khlai yafari rekha tini nutun bazar malbasani boram gunangjik doliriang okokbo saka orokunu hamya wansuk thai gerei eba political phan bai omo romania kebangkuk borok chubanai tonguino angbo omohai hoda okra rokno eba hoda okrani yago omohai nangmani kaisa ke manai yafari mano hanibo saka o pandawo tini narwa okra angibo phaimanjak phaikya Tripura Assembly ni leader of opposition boram gunang Animesh Deborma Tripura Assembly ni MLA boram gunang Pathanlal Jomatia tei TD Edisini boram gunang jek doliriang akosongno khoboi egro dofani hoda okra ro panda chengbai mani yagulo khoroksa khlai hoda okra rokno borongni manthaino yafari rekha leader of opposition boram gunang Animesh Deborma MLA Pathanlal Jomatia tei boram gunang jek doliriang akosong Acha tinio puilo chung ya phai kha pro no re dulai ke ha kamsa kam siuni inar gonji ka ha puila pro no ya phai kha abun paye tinio panda soba ka ham panda punktu kaile panda punktu tini somaji ba panda chung ya phai ha ro 32 inji sospen 32 inji karai 26 inji ma gamla erpore maine balti muine balti thainoi thaikho hata abike robo chini pendel pada tarpulin tongo 8 meter ma boro aini friends ono donation ka okuno patin punya official punya aini koita boro no nabuka aini bekti coba ka boro 3 lakhs manuri boro dino jung rimoke chin devor mata kuro no rikha abike Tripura no riha Jomatia no riha riang no riha abike marak no riha mok no riha uchoi no riha Tripura jotono je Omopur division pamayu Korbuk division pamayu aini nahe mungke bosi si hasa ka wachai phene ke chung prothom sponang mam phanang isoni poroke chini mam phanim sini chu hasa ka jormum tar mane chungma somas chini main kotor pati sepoktor somas dormo sepoktor somas trau kese chini society trau nai politics bo trau nai sob kichu based on somas amo pandao chi aini due respect and honor tunai chini somas ti sakko abum se chini do phanim se tinio religious dormo hoite bau ni ungtungmo inke patin hoite chung baujak tungmono kono more to be united closely brono je thak tin pana sai ni nahi to build a more unity among the tribe Tripura hambai